Kam na bane ni mauri n te moaningabong aio. Ao n te tai aio ti na kanakoa ara angareirei ao ti na waaki man te kauki iango. Ara kauki iango e boboto i aon te kamwaning. Ao N na kamwaningai ngkanne, kakauongo raoi. I memena iroun te aomata ao I kabonganaki ibukin te ongora. Antai ngai? Ngaia te kauoua. I kakamwakuri n taai nako bwa N na kaekaia aomata. Kam tuangai bwa antai ngai? Iai ae ko na tuangai bwa tera te oin-reirei ibukin te bong aio? Atun te reirei n te bong aio e boboto i aon rabakau ni Kiribati. Rinan koroboki te kaetieti. Ao iteran rabakau kakauongo ao taetae. Taian toko. N tokin te reirei ao ataei a na kona n katebenakoi taeka ma nanoia. Kabwarabwara te boto n iango ae reke man te kaetieti. Korea tamnein kanoan te kaetieti. Unikakin te kumara. Te kumara bon te aroka ae e kawakawa i aontano. E aki uaa ma e reke i aan aroka ake a tokaki bwa bukinikai n aron te tabioka ao tabeua riki. A mwaiti bonganana bwa e kakanaki naba baena are mai aan taberana nako taberana. E kai maiu te aroka aio ngkana e tararuaaki raoi. E kona n tai bukinikaina imwain 4 nakon 5 namwakaina imwin te tai are ko kateboa iai am anga. A mwaiti aron unikana n aron ae nonoraki n taai aikai. A kona n unikaki i nanon baeki n tano, i nanon am niba, tao te itera ni mita nanoia, ke n te beera ae 2 te mita nanauna ao rababana ke nako riki. Uringa bwa mwaitin am anga ake ko kateboi ai boni mwaitin naba am bukinikai ae ko na amwarake mai iai. Mwaanga ake a kawa nako, ko kona ni manga otootoi n uniki ke ko kaokiokia naba i rarikin oin arokam bwa e na aki kawa nako ma a na maiu raoi ibukin renganan am kuuka ke am kabareti. Aron unikana e rangi ni bebete n aron aei. Katauraoa am baeki n tano ke am niba e nakon mwaitin am anga ke am beera. Otoi arokam tao te mwaneku ni bai ananauia. Kateboi ninneia are a tia n tauraoi. Kamwaimwai teutana am tabo n ununiki imwain kateboan arokam. Karaua tauni oia, tebokia ao tutui raoi tanoia bwa a na rabunaki raoi oia.